An·ching rake jakpadoke an·ching dilgipako rimchaksona. Mitelbea, thank you, khublei. The distinguished National General Secretary, AITC, Shri Abhishek Banerjee ji, the distinguished chief guest of today's public meeting, Dr. Manas Bhunia ji, the General Secretary in charge, State of Meghalaya, Bah Charles Pyngrope, the President, Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Committee, all other distinguished members of the Legislative Assembly, distinguished party functionaries, distinguished leaders, and all my beloved, committed, distinguished grassroots workers, and all distinguished ladies and gentlemen. Angni ka·sara sokbagipa, pilak ka·sara jatna dangdike on·enggipa, songna chigana kakimchae kakket ong·e kam ka·enggipa, dilgipa ma·gipa pagiparang, pilak party-ni ka·rimska dilgiparang, sokbagipa pilak ripengrang, aro mongsongbate angni chadambe ka·rimska ripengrang. Ia somoina anga bilongen kusi ong·bea, katcha·bea aro nambegipa cholko on·anina chubatao donggipa an·chingna chotchanggija patigipa Isol Jehovako mitelchengna kusi ong·bea. Aro na·simang sakantian chel·begipa biaprangoni da·alo ian dake tobemongna aro ku·monganiko aro songgigrikaniko dakna neng·bee sokbaaha, na·simang sakantiko anga mitelchengna kusi ong·bea aro mitelan baksa anga na·simang sakantikon rimchaksona kusi ong·bea. I would like to join all other leaders and my state president in welcoming our respected leader, the National General Secretary, AITC, and also our state in charge, Dr. Manas ji, and would like to place on record our sincere gratefulness and thanks to our chairperson, National Chairperson, Mamata Didi, for sending her blessings and to ensure that we have this kind of privilege to come together and enter into a covenant in our resolve to serve the people and serve the state. Welcome once again, sir. Welcome. And we would like to see you again and again. As sir has said, that this is the first visit to Tura, but we'll be happy to see him again and again, both in Shillong and other parts of the state in the days to come. An·ching uamangko, an·chingni National General Secretary, aro unbaksa sokbagipa an·chingni State in charge General Secretary, bisongko dilgiparangko rimchaksona, an·ching sakantian hai changsatai jakpadokna. We welcome you once again. Bilsi 50 skang, an·chingna, an·chingni ma·gitcham pagitchamrang, an·chingni dilgiparang, an·chingni Khasi, Jaintia aro A·chik aro pilak an·ching baksa ia Meghalayao songdongenggipa pilak jatrang baksa apsan ku·monge re·dilgipa an·chingni matgrikrang, dilgiparang, an·chingna ia nambegipa state-ko mandile on·aha. Ia nambegipa state-non an·ching ia state-ni bak rengsi man·giparang ong·a. An·ching dingtangmancha India a·songni dingtang dingtang biapo songdonggipa manderang baksa ia dal·begipa India a·songo songdongengon dingtangmancha an·chingna state-ko nanga. An·ching gita dakgipa, ja·man chakgipa aro population-ni gita bang·gijagipa jatrangna jatni a·dok chigani nokgiparang ong·ani gimin jatni a·dok chigako ripingna man·na nanggen. Jatni dakbewal ripbewalrangko ripingna man·na nanggen. Aro uano pangchake an·chingni dedrangna, su·drangna, a·songtang chigatangko name tarie dongimin niamo, a·songni niamo pangchake rikna man·na nanggen ine state-ko dabidile, mandile on·aha. Ia state-ko rikon an·chingni dilgiparang dingtangmancha, an·tangtangni changa gita, sapa gita re·anggimin bilsirango kamrangko ka·aha. Dingtang dingtang neng·nikanirangko chagronggenchimoba uamang an·chingni state-ko ia da·o nikenggipa bimangona ra·baaha. An·ching ia pilak kamrango bakrengsi man·pagiparang ong·a. An·chingni dongimin niamo, an·chingni state-ko, an·chingni man·gimin state-ko, an·chingni ma·gitcham pagitchamrangni mandile on·gipa state-ko ripingna, rikangan baksa iako dingtangmancha an·chingni ja·man songdong a·chanagipa deritchu su·ritchurangna namgipa cholrang baksa, maming neng·agri, maming sintiagri, maming kenagri janggi tangna man·agipa a·songko tarina man·na nanggen ingipaon ia state-ko mandilaha. Uni gimin iako rikanio an·chingna dongimin niamo da·sio agangimin gita bilsi 5 prako an·ching election-ko ong·ata. An·ching re·anggipa 2018-o election ong·aha, una skang 2013-o ong·aha, aro indake bilsi 5 prako election-ko ong·ataha. Ia election-on an·ching dingtangmancha ia re·mikkanganio, a·songna jatna kam ka·anio, an·ching apsan ku·monganiko daka, apsan bakrimaniko daka, aro apsan ku·mongna aro bakrimna an·ching dolko sandia. Da·alo uni gimin, ia apsan miksonganiko ra·e, ia dal·begipa jatna aro a·songna kakket ong·e, kangkare kae, dangdike on·na ine miksongao, hai an·ching ku·mongna ine dol ge·sako apsan rikna ine an·ching ku·monganiko dakaha, songgigrikaniko dakenga. Ia ku·mongani aro songgigrikani matchotkuja aro matchotjawa dakangkuna nanggen, da·al aro ambino. Re·baenggipa bilsirango an·ching ia gimikko an·tangni kam, ia balboja an·chingni chilna nanggipa ine an·ching ku·monge re·mikkangna nanggen. Uni giminsa da·alo ia Trinamool Congress, ia gitalgipa party-ko an·ching rikna gita an·ching ku·mongaha. Da·sio mangmang an·chingni da·o meeting-ko compere ka·enggipa Ba Richard Marak aganataha, baditana sak an·chingni party-o apsan bakrimna ine ku·monganiko dakaha, enrollment ka·aha, ia online enrollment ka·gipa. Una agreba salantian ia bakrengsiko an·ching ra·na ine enroll ka·enggipa salantian dongenga. Anga na·simang sakantiko mitelna kusi ong·bea. Da·alo na·simang chel·begipa biaprangoni re·baaha ia ku·monganiko songgigrikaniko dakna. Neng·begipa kam ong·a. Maina a·songna aro jatnanon, an·ching gimikna, an·chingni dedrangna, an·chingni su·drangna, uni gimin na·simang dedrangna aro su·drangna ka·sagiparang, jatna kakket ong·giparang, neng·sikme da·alo ia biapona sokbaaha, anga na·simang sakantiko mitelna kusi ong·bea. An·chingni re·mikkanganio, an·chingni ia, an·chingna on·gimin, man·e on·gimin a·songko rikna da·o an·chingni daittorang ong·a. An·ching ia daittoko chilna nanggiparang ong·a. Ia balbojako chilna nanggiparang ong·a. Uni gimin ia party-o pangchake, na·simang ku·monge, an·chingni state-ko rikna ine ku·monganiko dakna kusi ong·bea, songgigrikaniko dakna kusi ong·bea. An·ching sakantian, jemangan dingtang dingtang political party-o dongenga. Sakantian party-o donge, maiba namgniko jatna aro a·songna dakpana man·genkon ingipaon an·ching bakrima, aro an·chingni bakrimanio je dolon, je leader-kon an·ching ja·rika, ua leader-rangba nama kamkon ka·e, jatna aro a·songna kakket ong·e, dedrangna su·drangna kakket ong·e chanchie, a·songko tarie donangna man·genkon ingipa an·ching leader-koba ja·rika. Uni gimin ripengrang, da·alo na·simang ia biapona tom·bimonganiko nikon anga bebe ra·a, na·simang gisiktango ia gimik ning·tue chanchianiko chanchie na·simang sokbaaha, ia a·songko an·ching rikna. An·chingni A·chik a·songko, an·chingni Meghalayako an·ching rikna. An·chingni dedrangna, an·chingni su·drangna, an·chingni dedrang, an·chingni chadamberang dingtangmancha dal·na chuna sikgiparang gnang. Mikkangchi janggi tangna an·tangtangko tarienga. Uamangni tarianio ra·bianirangko uamang chagronga. Indiba ra·bianirangko chagronggenchimoba uamangna cholko an·ching tarie on·a. Uandakgipa kamrangko dakna gita an·ching namgipa a·gilsakni gita seng·aniko sandianio aro skie ra·anio neng·nikanirangko man·enga. Uamangna an·ching cholrangko tarie on·na nanggen. An·chingni ma·gipa pagiparang, an·ching nokdang dakgiparang, nokdango saoba saksa, nokni mande saode jongode, an·ching mai dakgipa neng·nikaniko man·enga, an·ching sakantian uia. Uni gimin namgipa sana banani cholrangko man·a, kangal dukkirang, tangka paisa donggijagiparangba namgipa sana bananiko man·na nangenga. Uni gimin ian dakgipa kamrangko ka·na an·ching sorkariko rika. Ian dakgipa cholrangko on·kan an·ching sorkariko rika. Uni giminsa English-chi agana, "Of the people, by the people, for the people," ine agana. An·chingni, an·chingchi aro an·chingna rikgipa sorkari ong·ana. Ia niam ki·tapni miksonganio pangchakesa an·ching, an·chingna on·gimin bilko democracy-o jakkala aro ia bilko jakkale an·ching sorkariko rikanio bak rengsi ra·giparang ong·a. Uni gimin, da·alo je sorkarian dongenga Meghalaya-o, ia sorkariko rikgipani bak rengsiko ra·giparang. Jemangan ua political party-rangna vote-ko on·e, uamangko watataha, uamang uani bak rengsiko ra·giparang ong·a. Anga bebe ra·a, re·anggimin 2018-o gipin political party-rangna apsan bakrime vote-ko on·giparang, apsan ka·donganion ong·aha. Indiba an·chingni pilattae nina nanggen. Angna skang an·chingni state president aganangaha. Mai dakgipa obostarang ong·enga. Manderang neng·nikaniko man·enga. A·song gimikko dingtangmancha sorkarini dingtang dingtang development-ni kamrangko chu·soke ka·gijanirangni gimin agananiko an·ching knaenga. Dingtangmancha a·songni development-na tangka paisa on·atarangko name jakkalgijanirangko bilsi ana joljol agananirangko an·ching knabaaha aro knakuenga. Uni gimin namgipa state-ko rikna, state-na dingtangmancha on·gimin je gamjinrang Isolni patigiminrang donga, iarangko jakkale maidake an·ching an·chingni a·songko nambata gadangona ra·na man·gen, uko mesokna nanggen, una kam ka·na nanggen. An·ching da·alo an·chingni state-ko rikenganon, ia daito an·chingo donganinon, mai dakgipa state-ko an·ching rikgen? Namgipa state, jeon an·chingni chadamberang ka·dongan gapgipa a·song ong·gen. Jeon ma·gipa pagipa dedrangna sintina nangjawa. Jeon an·chingni nokdang ge·antian, da·sio agangimin gita noko saa jomako man·oba, sana bananiko, namgipa sana bananiko on·na, maming jajrenga gri, namgipa sana bananiko on·na man·na nanggen. Janggi tangani cholrangko amon neng·nikna nangjawa. Poraia skia man·gipa an·chingni dedrang bang·aha, an·ching rasong chaana, an·ching katchaana, kusi ong·na. Maina an·chingni dedrang da·alo graduate ong·giparang, post graduate ong·giparang, PhD ong·giparang, professional-rang, engineer ong·giparang, doctor ong·giparang bang·a. Ua sakantini miksongarangni dingtangmancha chu·sokna nanganirang donga, uarangko chu·sokatna sorkarini kam ong·a. Uni gimin uandakgipa sorkari, an·chingni dedrangni mikkangchi re·mikkangani uamangni dal·na chuna sikaniko chu·sokatna man·gipa sorkari ong·na nanggen. An·chingni dedrang ka·donga gri ong·na nangjawa. Re·anggimin bilsirango an·chingni dedrang dingtang dingtang service-rangna apply ka·aha. Indiba dukni katta, donggimin service, jeon an·chingni government-ni sanction ka·gimin post-rangko vacant ong·ani ja·mano fill up ka·na nangachim, iarangna application on·achim, ia mangmangkoba chu·sokatja ine an·chingni chadamberang ia dongenggipa service-na galgiparang re·bae uamangni dukni kattarangko chingna aganenga. Maikoba dakna man·genma, sir? Ia police recruitment-ni result-ko seng·gnang on·atna maikoba dakna man·genma? Na·simang nikenga, assembly-rango maidake an·chingni opposition-ni gita an·ching kamrangko ka·aha. An·chingni MLA-rang maidake assembly-o manderangni pal ku·rangrangko on·e sorkarini dingtangmancha chu·sokgijanirangko jaksiote mesoke, chu·sokchina didianirangko dakanirangko na·simang nikenga. Uni gimin, chinga opposition-o donge, an·chingni a·dokni chigani manderangni neng·nikaniko nike, sorkarini chu·sokgijanirangko jaksiote mesoke kamrangko ka·enga. Badiaba uamang dingtangmancha respond ka·a, badiabade knachakja, badiabade knachaka. Indiba, da·alo re·mikkangbaenggipa an·chingni bilsi bang·jajok. Da·o jagittam ja·man election ong·gnok. Uni gimin, ia re·baenggipa election-na an·ching tarisona. Ia re·baenggipa election-o mai dakgipa sorkariko nanggen, mai dakgipa sorkariko rikna miksongenga. Iani gimin an·ching chanchina nanga aro iani daito an·ching sakanti ong·a. Uni gimin re·baenggipa 2023-ni ja·mano an·ching sorkariko rikna. An·ching ku·mongna. Maina ia dol je dol donga, ia dol an·ching sakantini ra·chakna man·gipa ong·a. All India Trinamool Congress inode India gimikniko niato ia party ge·sasanjok. Gipin political party-rang baksa dakgrikgipa, gipin political party-rangni an·ching gita dake tribal aro an·chingni bebe ra·anio pangchake bang·gijagipa kotokrangni ra·chakna man·gijagipa niamrangko ra·baon chetchakna krenggipa party-rang gipin party-de dongjajok. Ia All India Trinamool Congress, jekon an·ching seng·sote TMC ine aganenga, ia party-sanjok. Gimik gipin party-rang da·alo apsan ong·aha. Da·alo NPP ba BJP baksa ong·aha. Gipin pilak regional party-rangba apsan ong·aha. An·chingni party gitcham Indian National Congress, iaba uamang baksan apsan ong·aha. Uni gimin, da·alo ia BJP-ko dakgrikgipa, an·chingna ra·chakna man·gijagipa, dingtang dingtang niamrangko taribagipa party-ko warachakna sawa dongkugen? Uni gimin, party inon an·ching jat aro a·songko skango done chanchina nanggen ine an·ching democracy-ni spirit-ko uia. Uni giminsa, da·alo je party-oba ong·aigen ine ong·ja ripengrang. Da·alo an·chingna warachakna, matgrik gita dakgrikna, jatni dakbewal rikbewalko a·doktang chigatango an·tangni state-ko man·ode, an·tangni jatna kakket ong·e matgrik gita warachake kam ka·na man·gen inenba state-ko man·dile on·aha ine anga da·sion aganaha. Uni gimin ia state-o donggiparang dingtangmancha an·chingni ra·chakna man·gijagipa niamrangko, hai, ua nang·ni parliament-o ra·baode an·chingna ku·rang on·gipa party sawa donga? An·chingna dingtangmancha jatni gita an·chingni dedrang, an·chingni chadamberang, skia man·giparang, dingtang dingtang India a·song gimiko janggi tangani cholrangko sandion, an·chingni A·chikku, an·chingni Khasi language, iarangko an·ching dingtangmancha 8th Schedule-o gipin ku·sikrangko ra·gatna demand ka·on, an·ching nika mija re·anggipa parliament-o an·chingni All India Trinamool Congress-ni MP-rang an·chingni pal ong·e ku·rang on·aha. Khasirangni, Jaintiarangni pal ong·e, an·ching A·chikrangni pal ong·e. Uni gimin ia party-o MP bang·a, Lok Sabha-o, Rajya Sabha-o, uamang an·chingni pal Delhi-oba ku·rang on·e dakgrikenga. An·chingni party, an·chingna state-osan matgrik gita warachakjaenga, indiba Delhi-oba warachakenga. Uni gimin ia dal·gipa party aro a·milo dal·batgen. Da·alo anga bebe ra·a, Meghalaya-o 2023-o manderangni katta ku·rangko Meghalayani noksik ge·brioniko knaon gital sorkari ong·na nanggen ine agangipa ku·rangrara. Ia ku·rangara maini gimin? Ia ku·rangara maini gimin? Iako an·ching bang·an uia. Iani gimin aganode salgimik nanggen. Maina mingprakprak, mingprakprak da·o dongenggipa sorkarini kamrangko nikon, iade ong·jawaha, mikkangchide namjawaha ine jajrengsoaniko an·ching nikenga. Whether it is in Khasi Hills, whether it is in Jaintia Hills, whether it is in Garo Hills, in every nook and corner, only one voice I hear, and only one thing I see for myself is the thirst, the hunger to have the change in the state of Meghalaya. When do we bring the change? Basako? Yes, the time is very near. Uni gimin, ia manderangni ku·rangoni ong·katenga inode an·ching dopa dale chanchina nanggen. An·ching nagok ong·ja. an·chingna on·gimin Isolni seng·ani, u·iani, ma·sianiko an·ching jakkalna, an·ching dedrangna kakket ong·e, an·chingna dongimin bil aro daitoko an·ching jakkalna. Uni gimin namgipa sorkariko riktaina, an·chingni Meghalaya state-ko maidake mingsingatna, minggamatna jotton ka·enga. We embarked upon number of multiple, multi-pronged initiatives to ensure that we are able to position our state, that Meghalaya become one of the most happening state. Meghalaya is capable of generating the kind of hopes amongst all people from all walks of life. And we were able to actually project Meghalaya as one of the most favored new destination amongst the people from across the state, across the region, across the nation, and across the globe. Indiba da·alo Meghalayani bimingko maini gimin mingsingengana, namgijana mingsingenga. Anga mija Shillongo an·chingni dingtangmancha Isolni songnokna kam ka·giparang, mondoliko dilgiparang dingtangmancha gronganiko dakaha. We were requested by the Khasi Jaintia Hills Church Leaders Forum to be part of the engagement that they wanted to have with the politicians and all the political parties. Pilak political party-rang baksa aganrikna man·a, angaba re·angaha, an·chingni state president Bah Charles Pyngrope-ba re·angaha, gipin party-rang re·angaha. Uno maiko agana, a·songni mikkangchi silroro namgni rorona chanchigipa leader-rangko an·ching seokna nanggen, kakket ong·gipa leader-rangko seokna nanggen. Uni gimin, na·simang pilak political party-rang kakket ong·gipa manderangna, candidate-rangna, na·simang ticket on·bo, uamangko na·simang candidate dakbo. Mikbokgijagiparangna, jatna kakket ong·giparangna, maina corruption-ni kattarangko salanti knaengani uamang jajrengani kattarangko aganaha. Uni ja·man uamang aro mingsani gimin jajrengaha. Meghalayao an·chingni dakrongna man·gijagipa niamrangko ra·gatna kamko ka·aha. We wanted to position Meghalaya as the destination for education, destination for hospitality sector, and generate innumerable opportunities for our youth, and position state and put the state at the highest pedestal amongst the states in the country. Indiba da·o ia state-kon bani educational hub, bani destination for hospitality, da·ode gaming hub, gambling hub ingipakosa dakna am·enga. Uni gimin a·songni manderang, jatna ka·sagiparang, nikchamsogiparang, dedrang, su·drangna chanchisogiparang aganenga, iako dakpanabe, iako dakna man·jawa, ine man·a. Uni gimin ra·bianirangko an·ching chagrongenga. Meghalayao ia gambling hub ingipako dakna inode, A·chik ku·sichi anga aganatna. Ia casino ingipako Meghalayao songna niamko tariaha da·o dongenggipa sorkari. Maiko casino mingana? Casino-ara jua kal·chakgipa. Juarara koan kal·ja, saitanni kam gimikkode inode ka·a. Ia casino donggipa, bang·gipa songjinma ge·sa donga. Aroba baditaba songjinma donga, anga mingsako aganatna songjinma ge·sani bimingko Las Vegas ingipa dongane. Ia Las Vegas. Iko na·song Google ka·bo, Las Vegas, the Sin City inesa agana. Sin City ine agana. Uni giminsa ia Meghalayakora mai dakgipa state tarina am·enga? Sin state ma? Sin state ine taria ong·ode, anga aro na·a ra·chakengama? Beben da·o government-o donggiparang namnikakon ra·chakakon indiba, an·chingde ra·chakjaenga, state-ni manderang ra·chakjaenga, mondolina, Isolni songnokna kam ka·giparang ra·chakjaenga. Uni gimin, indakgipa ra·bianirang bang·enga. An·ching ong·gijako dakjana, ong·gijako dakdilna niamrangko tarijana. Uni giminsa namgipa dol, guided by the ideology and principle. A party which stands for justice and equality and to fight for all the vulnerables. Iasa Trinamool Congress. Uni gimin ia party-ni commitment dongjok. We do not compromise on these ideologies and principles. Uako demonstrate ka·jok. An·chingni party-ni leader, chairperson, national chairperson, Mamata Didi, iako a·gilsakna dake mesokaha. You have seen, an·ching nikjok, India gimikko BJP-ko krenge amna dakgrikgipade ia Trinamool Congress-an jok. Gipin party-de gimikan apsan baju bakahajok. Uni giminsa mikkangchi re·baenggipa salrango an·chingna ra·chakna man·gijagipa niamrangko dakgipa party-ko dakgriknade ia party-o bakrimbo ine anga na·simangko re·dilenga, na·simangko ku·mongenga, na·simang baksa songgigrikenga. Uni gimin ripengrang, an·ching da·o re·baenggipa salrango hai an·ching gimik ku·monge ia party-ni miksonganiko ja·dilsoatna an·ching kam ka·angkuna. Na·simangni ku·monganina mitela. An·ching ia Meghalaya state-ko development-ni gita bilongen ta·rakbe gipin state-rangna batna gita kamrangko ka·aha. Iarang bon·chongdika gita dakenga. An·chingni dedrangna namnamgipa educational institution-rangko, state-ni university, medical college, technical college, dingtang dingtang college-rangko, dingtang dingtang model school-rangko, residential school-rangko, hospital-rangko, rama jal·angrangko, dingtang dingtangrangko an·ching dakna a·bachengaha, iarang chu·sokkuja. Dakna nanga bang·en donga, uni gimin ia kamrangko chu·sokatna an·ching re·mikkanganio, hai an·ching ku·mongbo, an·chingni bilko dongrime, an·ching ia re·baenggipa 2023-o ku·mongani bilchi an·ching gitalgipa sorkariko rikna an·ching ja·ku de·na. Balwarang namenga, Garo Hills gimiko an·chingni party-o bakrimgipa salantin dongenga. NPP-oni, BJP-oni aro gipin party-rangoni an·chingni party-o nape an·ching baksa ja·ku de·na salanti on·a sepile join ka·giparang bang·a. Grongenga leader-rangko, chinga salang walang gronge uamangko party-ona rimchaksoenga. Uni gimin ia kamrangko an·ching ka·angkuna nanggen, na·simang aro chinga, an·ching gimik iako kam ka·angkuna nanggen. Uni gimin salario saljangchioba, hai an·ching jrip dongaijana, an·chingni ripengrangko, an·chingni noksul songsulrangko an·ching gronge, an·ching ku·monganiko dakna, we will reach out to every nook and corner and ask our friends to be part of this great family. An·ching ia family, dal·begipa family, Trinamool Congress, ia family-o an·ching dal·begipa family-ni member-rang ong·kan, an·ching sakantiko an·ching sandie, ku·monge, malmoke toptope an·ching re·mikkangna. Uni gimin mitelbea, an·chingni re·baenggipa salrango an·ching grongkugen, aro an·chingni National Secretary Shri Abhishek Banerjee na·simangna da·o agangen, uni agananiko an·ching knangna, aro uni ja·mano an·chingni National Chairperson Mamata Didi, an·chingni West Bengal-ni Chief Minister, uaba an·chingona sokbagen, ua program-ko dakenga Shillong-ona, uni ja·mano an·ching ia Saliram jolona re·bagen. Uni gimin changsatai sakantikon mitela, সবাইকে ধন্যবাদ, সবার জন্য প্রণাম এবং আপনাদের সবাইকে ধন্যবাদ দিয়ে আমার বক্তব্য শেষ করতেছি। অন্য সময় বাংলা ভাষা দিয়ে বলবো, আজকে এখানে আপনারা সবাই গারো ভাষাও জানেন। আমি বহুত আমাদের ভাই চাচাদেরকে দেখছি, গারো ভাষা খুব ভালোই বলে। যেরকম আমি বাংলা ভাষা বলি, আপনারাও গারো ভাষা বলেন, ওইটার জন্য দুই তরফ হইতে লাগবো, ওয়ান ওয়ে হবে না, টু ওয়েজ হইতে লাগবো। Sopanan pelem, ani hapangpara pelem ani haoto narongna. সবার জন্য mola pranam, na·simang sakantikon mitela, dal·dalgipa leader-rang, they are all leaders at the grassroots level, at the district level, and we are so grateful that you all are here. Na·simangko gronggrike an·ching ku·monganiko dakgen, party-ko rikgen, state-ko rikna, an·chingni jatna aro a·songna, an·ching kakket ong·e dangdike on·na, an·ching sorkariko rikna ia party-ko rikgen. Pilakkon mitela, Jai Hind, dhanyabad. Mitela.